Pas dilihat sama dokter, wah Dustin, kamu ini aman. Dan kakak itu terkenal, Dustin Tiffany ini terkenal dengan batuk industri. Baru mau ngomong. Batuk industri ini awal mulanya dari mana? Karena memang suka batuk atau gimana? Batuk saya terjadi 2021 waktu jam waktu itu kalau waktu itu ke Dufan ceritanya naik kora-kora itu yang perahu. Iya tahu. Kalau naik kora-kora kita makan ada di mana kita makan bakso yang dimana bumbunya ngeracik sendiri, yang kita garam masukin sendiri, ini masukin sendiri. Itu di sebelah mananya Dufan ya? Di dekat kora-kora justru itu. Di dekat kora-kora ada jualan bakso, itu yang ngeracik sendiri. Iya, itu saya ngeracik sendiri kan ya. Pas kelar ngeracik sendiri saya makan tuh bakso, kelar udah biasa. Tapi berselang sejam dua jam kemudian saya mulai batuk tuh, gatel banget di tenggorokan itu. Ya batuk. Wah kenapa nih? Ya kan waktu itu saya bareng sama si Kiki Kobo Junior. Oh Kiki Kobo Junior, Batuk-batuk dari itu, batuknya kayak nggak berhenti lebih parah lagi kan. Setiap per 5 detik sekali kali ya. Kalau 5 detik sekali kali semenit berapa kali story itu ya? Iya benar. Story berapa kali banyak tuh ya? Dan itu bikin orang pada ketawa kan? Awal-awal pada takut. Karena COVID. Iya, deket-deket itu. Bener. Nah, kelar dari itu akhirnya, wah, batuk terus-terusan. Sampai di mana waktu vaksin saya nggak boleh vaksin tuh. Karena batuk itu. Karena ada batuk itu, akhirnya saya periksa ronsen. Pas dilihat sama dokter, wah Dustin, kamu ini aman gitu. Oh gitu. Iya, ya wah. Terus kenapa dok ini kendalanya? Dia tahu menjawab, dia batuk terus-terusan sampai dia jawab apa pada saat itu? Nah, yang tahu ini kamu sendiri.